hari umukobwa yaje adasatira undi umukobwa ari mu karesitora arangije amupfuka amaso atangura kumubwira ati gerageza utomboze umuntu yagupfutse mu maso. Jewe rero ndinde umva ndaciye kuri Suzana. Suri Suzana? Hoya uribeshe. Gerageza kandi utomboze umuntu yagupfutse ku maso kuko jewe ntabwo ndi Suzana. Kobwa arangije yakuyemo uburozi arangije abusuka muco kunwa c'umukobwa yafashe ku maso. Nawe undebere umva uri Nancy. Oyayi n'ubundi wayobye. Subira ugerageze umuntu yagufashe ku maso. Nawe undebere. Umva rero jewe umuntu yafashe ku maso ntawo nzi, abo narinzi baraba bonyene. Kubwo arangije aramwiyereka gusa hejeje kurunda uburozi muco kunwa c'umukobwa. Nawe ndebere. Arangije amwiyereka ngo siripirize ndagutunguye. Mukobwa birebye abona umukobwa yamufashe ku maso nta nuwazi n'iryambere namubonye. Umva nyene mbabarire cyane. Narinzi kuri inshuti yanje Samantha. Noneho ndibeshe no kurumba barire cyane. Niyo mpamvu naje nkufata ku maso narinzi kuri Samantha. Oya muko wibeshe gusa nta kibazo mugira umusi mwiza. Mugira umusi mwiza ntaco nyine kwibesha bibaho. Sawa sawa mwarakoze cyane. Namwe mugira umusi mwiza. Nawe undebere. Kumba umukobwa yamurozi. Yashizemwo uburozi muco kunwa. Umukobwa nawe nta kindi yakoze. Yaranweye uburozi. Ntazi ko bamushiriyemwo uburozi. Umukobwa yaranweye atangura gusinzira. Akuye umunsi nuko tukinci atagutinda. Ukanya hari umusore yaje. Umusore yaraje arangije abona umukobwa ariko arasinzira. Mabuja se yari kibazora. Hari akantu nagira mbisabira akantu gatoya gusa mumfasha. Nyene byangoye kwipfungira ikaruvate yanje. Rendi ko mpiga nanje umuntu yamfasha kumfungira ikaruvati yanje. Nanje ndakubonye se wamfashara. Sore aja bwira uno mukobwa ngo wamfasha gufunga ikaruvate yanje ko byananiye. Umva cyane gose nagufasha. Nta kibazo zana nkufasha. Kobwa arangije yarahagurutse gusa yumva ibitotsi nyene yatangwe gusinzira kuko bamuhaye uburozi muco kunwa. Akuye umunsi nuko tukinci atagutinda. Nuko tugatanguye. Mukobwa yatanguye kugwa. Bamurozi. Mabuja mumeze neza? Bwira mabuja. Umva nyene ahari wasanga jewe nyine numva nyine itiro ryinshi. Numva ngoma gusinzira kandi sinzi impamvu numva ngoma gusinzira. Ico atazi bamurozi. Kobwa bamurozi. Sore arangije yaramufashe. Sore yumva umukobwa mu byukuri ariko arasinzira. Musore yaranezerewe. Yavuze ijambo avuga ati sheri wanje yabikoze neza. Uti sheri wanje yabikoze neza. Naho ndebere. Kumbe uno musore bari kumwe na wa mukobwa yaje aha uburozi uno mukobwa. Ngo ni sheri we. Usheri wanje yabikoze neza. Sore arangije afata igikapo c'umukobwa. Arangije atangura gutwara umukobwa. Mva wa mugabo we. Umugore wanje kumujana he? Umugore wanje umutwaye he? Umva nyene umugore wawe. Umugore wawe ibikinye umugore wanje wari umutwaye he? Kumbe bano bantu wasanga ari nibisambo we. Nyene umugore wawe nabonye ariko arasinzira nari ntwaye nyene ndamutwaye nyene nane mutwaye. Sore kiburira amagambo kivuga. Kukanya hazana wa mukobwa. Umwe yashiramo uburozi muco kunwa. Mombe be bimeze neza. Shushu be habaye ibiki mombe. Bega kumbe ni wewe mugabo w'inshuti yanje. Shasi narinzi ko inshuti yanje ubu ngubu isigaye ifise umugabo. Bega byiza cyane guhura nawe. Amazina yanje banyitwa Amelia.
ni wa mukobwa. Umva rero umugore wawe twarahuye ku kazi noneho turangije turamenyanira ku kazi. Rero umugore wawe ni inshuti yanje. Namuciyeho bwa mbere ariko aranwa sinari nzi ko muri kumwe pe. Mbega rero kuba muri kumwe rero ni byiza cyane guhura nawe. Rero natwe turagiye. Sawa sawa mugire urugendo rwiza ndetse mugire n'umugoroba mwiza. Sawa sawa. Nawe undebere. Ibyo bapanze birapfuye. Bari bashatse kwiburya mugore. Ariko mbere yuko mugenda hari icyo nshaka kubibariza. Rero witonze. Bari bagiye ariko barabahagaritse. Umva nabyumvise neza mu by'ukuri we kuri inshuti y'umugore wanje. Kandi nanje nkaba mbona uyu munsi mfise umwanya. Ese mwanyemereye mukaza mu rugo rwanje ubundi tugasangira ibya nijoro. Nta kuntu mwaza mu rugo rwanje ubundi tugasangira ibya nijoro ra? Ni umugabo w'umugore. Yibaza ko uno mukobwa ari inshuti y'umugore we. Kandi naho arabesha yamubeshe. Umva nyine murakoze cyane kudutumira. Ariko nyakubahwa natwe dufise akazi kenshi. Urarangije aramuzibya. Umva numa ntukavuga uko nguko. Wenyine shiri wanje arabesha. Shiri wanje arabeshe nta kazi dufise kenshi. Umva nimba mudutumiye urahumva se nyine nabyanka gute? Twe na shiri wanje turiteguye kuza. Ubundi dusangira ibya nijoro. Urusari nago rareba mpombe. Shiri, gute wakwemera? Urabizi je mu gatondo ko dufise akazi kenshi. Nawe ndebere ngo bafise akazi kenshi kumbe ni nibibandi. Ni nibibandi. Oya mpombe be nta kuntu nakwanka. Ubutumire bw'umugabo w'inshuti yanje. Nawe ndebe ni inshuti ya hehe. Kari nibisambo. Umva rero biranejeje cyane kuba ubu ngubu ntumiwe n'umugabo w'inshuti yanje. Kandi biranejeje pe. Sawa. Umugabo yatumiye bano bantu ntazi ko ari bibandi. Byariko bigerageza kwiba umugore we. Ariko noneho harabitumiye. Nanje ndabikunze. Nkuko shushu be wanje nyene yabyemeye nanje ndabikunze pe. Ndaje pe ubundi dusangire rino joro. Byiza cyane pe. Nanje biranejeje cyane kuba mwemeye ubutumire bwanje. Umva rero rikamanze magurutse umugore wanje. Kamanze niteho umugore wanje. Ndebe kameze neza ubundi. Nze tugende mu rugo rwanje. Mugabo w'umukire yatumiye ibijambazi. Yatumiye za mbobo z'ibisuma. Imbobo z'amabandi. Zigiye mu rugo rw'abakire. Ngo barazitumiye. Nawe undebere. Kwa kundi usanga wizaniye ibyago nawe ubwawe utabizi. Umukire yizaniye inshuti avuga ati we nakare muri inshuti z'umugore wanje reka mbatumire ubundi tugende gusangira ibya nijoro. Ntazi karimbobo. Ntazi karabasuma atumiye mu nzu. Baraje umukire yazanye ibisambo mu nzu ye. Ntazi kazanye ibisambo. Ibisambo byaraje. Umva ni mwinjira ubu ngubu murashitse mu nzu yanje. Jewe n'umugore wanje nahangaha twibera. Mbega hano hantu ni heza cyane. Sinarinzi ubundi ko umugore wawe aba hano hantu heza nk'uku nguku. Nigeze nahambwira. Nawe ndebe kamenga bo bari bazinanye. Sambo kirabesha. Umugore wawe ntigeze ambwira ko aba hano hantu nkahangaha. Kamenga bari bamaze imisi bazinanye. Ntiyakubwiye. Wapi ntiyambwiye pe. Umva rero hano hantu niho tuba rero kandi murakoze cyane. Murakoze cyane n'umukire. Rero ubu ngubu mwambwira ikintu cyose mwifuza. Nanje nkakibazanira rega. Kandi mwisanzure hano hantu ni nk'iwanyu. Kunabwira ibisambo. Ntazi ko ari ibisambo. Umva tweye buri kimwe cyose watuzanira twagikunda pe. Aho ni byiza cyane nanje ndabikunze. Reka ubundi mbazanire
ibyo nanje sigaye nkunda muri ino minsi. Mukire yagiye kubategurira ibyo akunda nawe nyene kuko bamubwiye ati twe ibyo waduha byose twabishima pe. Mukire nawe ababwiye ati reka nanje mbategurire ico kunywa amazi imisi nkunda cane. Umukobwa yararebye inzu mbega shahu nibisambo noneho bavyinjije mu nzu y'abakire. Umukobwa yaraje yegera ahantu hari ibitabo by'akabati, ahantu hari ibintu bihenze cane. Mbega umukobwa yatanguye gukora ku mitungo. Umusore nawe arabireba kandi mwibuke neza ko uno musore yaje atabyemeranye bwa mbere yatanguye kubyanka, noneho bamuhatiriza ngo tuze nyene dutembere. Mombe kubera iki wambwiye nziye hano hantu? Ibaze nk'uwo mugabo amenye ko twako turagerageza kwiba umugore we yadupfungisha. Ibaze nk'ubu aramutse aduvumbuye akabona mu by'ukuri ko twebwe twari tuje kwiba umugore we. Oya tuza mombe be shushu pe. Wivuga ayo magambo. Umva icambere na mbere cyo nakubwira, manzu ureba ahantu turi. Ibikinye nibiki? Je mbona bisanzwe pe. Kobwa nakindi yakoze. Uyo mombe be. Icamene na mbere nazananye wa muti w'uburozi. Kandi ikindi turi n'ahantu hari ibintu bihenze cane. Ibaze rero nk'ubu turinze tumuroga muco kunywa agiye kuzana, hama nawe agasinzira natwe tukaca twiba imitungo yabo bose. Siyumva ko ubuzima bwacu bwaba bugiye guhinduka. So yarabyumviye kandi nibyora fa magambo. So yarabyumviye mombi Sori yarabyumviye nawe nyene abona mu by'ukuri ko umukobwa ibintu akaramubwira ari byo. Umukobwa waramubwiye ati nk'ubu nazanye imiti yo gusinziriza, ya miti y'uburozi, nawe agiye kuzana ico kunywa. Ibaze nk'ubu turinze tumushira mu co kunywa bwa burozi nawe agasinzira. Shushu be niwumva ko twatugiye kuba bakire natwe twaca tubiba buri kimwe cyose batunze hano mu nzu, natwe tukabiba. Isore nta kindi yakoze, yatanguye gusamaza wa mukire atanguye kumusamaza. Noneho umukobwa nawe kugira ngo afate ya miti ayishire mu co kunywa ce. Isore atanguye kumusamaza. Mbega sinaninzi ko usoma ibitabo pe, kandi abantu b'abanyabwenge bakunda gusoma ibitabo pe, kandi nciye mbona nawe kuri umugabo w'umunyabwenge. Umukobwa nta kindi yakoze, yatanguye gushiramo uburozi mu co kunywa ce wa mukire. Umukobwa aravanga amuvangira akanwa ukumve gasani. Mva no kuri biranshimishije cyane kuba mu by'ukuri mwatwakiriye. Ni wa musore kasamaza wa mukire kugira ngo umukobwa nawe barashiramo uburozi mu co kunywa c'umukire. Nawe udebere. Umva none se ko watuzaniye ico kunywa waje tugasangira hasi nyene tukayaga tuko turanwa ico kunywa. Umva amagambo y'igisambokazi. Cane gose kandi nibyo. Nakare nari nazanye ico kunywa, simwe mwari kuba mwambwiye ngo tunwe, ahubwo nije nari kuba nababwiye ngo tufate ico kunywa. Umukobwa arangije yamuhaye ca kindi co kunywa kirimo uburozi. Yamuhaye ibyeri irimo uburozi. Umva ciyazi. Umukire ntazi ko bamurozi. Nawe undebere. Sori yaramurebye nyine anwe babona. N'umukobwa arabizi nyine byo bamushiriyemwo kari ya miti sinziriza. Nyine bashaka kumusinziriza ku buryo bace batangura babibe, bamwibe buri kimwe cyose atunze mu nzu. Mukire nta kindi yakoze, yagiye kunwa bwa burozi. Nawe undebere ukuntu abantu basigaye barahindutse inyamaswa. Mukire ataranwa. Uzi n'amakuru nanibagiye kubavugiriza imiziki we gasani. Urebe ukuntu Imana itabara abantu.
urebe ukuntu Imana ikora ibitangaza. Bukira yagiye kunywa uburozi ariko asanze yibagiye kuvuza imiziki. Umva jewe nta kuntu nanwa ntavugije imiziki pe. Kandi ni byiza cyane, kandi nanje imiziki ndayikunda. Kumbe ni kwigirisha naho nyene barababaye cyane. Bukire nta kindi yakoze, yaje ku bintu by'imiziki arangije ashiramo ingoma. Ashizemo ingoma bose ureba, ibingibi nibyo byiza rero. Mubyumva gute? Umva natwe turakunda nyene imiziki. Kunyine urebe ukuntu Imana ikora ibitangaza. Bukire yaragiye kunywa uburozi ariko Imana irakinze. Umva rero imiziki cyane ndayikunda, nta kuntu nanwa ikintu nariko numva imiziki yanje. Umva rero kuba imiziki iriko iravuga muri kano kanya, ubu ngubu twanwa pe twishimye. Twanwa twishimye no mukire. Kandi mwakoze cyane kwitabira ubutumwa bwanje. Mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwanje. Kandi abashimiye cyane kuba mwitabiye ubutumire bwanje, mukaza kunsanga mu rugo rwanje pe. Cyane gose nawe ndebere. Bishaka kumwiba. Umva ciyazi. Barangije baranwa. Umva rero mukuri biraryoshye cyane. Ino nzoga ni rya mbere nyumvise mu buzima bwanje. Nje nababwiye, ubundi muri iyi minsi nsanzwe nikundira ino nzoga pe. Bukire nta kindi yakoze, ubuho yagiye kunwa. Bukire yaranweye. Ku kanya bumvise hari umuntu ababwira ati, mwabantu mwe muri bande? Ni wa mugore akangutse, wa mugore arabyutse. Ya miti yatanguye kumuherako, ya miti yatanguye kumushiramwe avuga ati, mwabantu mwe muri bande? Mugore yarabyutse, umutwe uri kumujya kubera ya miti yanweye. Yarebye abantu bari imbere, gusa n'umugore abyutse avuga ati, mwabantu mwe muri bande? Urebe witonze. Bya bijura bitangura kureba, bitangura kumaramara bireba hasi. Umva rero muko. Ese je ntunyibukara? Je ndi wa mukobwa cagihe naza muri restaurant ndangije ndagupfuka ku maso. Ese ntunyibuka? Ndi inshuti yawe rega. Je ndi inshuti yawe. Ndi inshuti yawe Amelia. Sunyibuka muko hamwe muri resitora. Bajura batangwa kwigirisha nkaho menga nyene bazinanye n'uno mugore. Naho bahwiga mbere bahuriye naho nyene muri resitora, naho nyene bari baje kumuroga. Umva yanda kwibuka ariko ngaha hantu ndi ni hehe? Nyene umugabo wawe yakuzanye muhira. Yagutahanye umugabo wawe arangije aradutumira natwe. Natwe niyo mpamvu turi mu rugo rwanyu reka. N'umugabo wawe yadutumiye muko. Kuko yararebye ngo ngwiki umugabo wanje ikaye. Uwo mugabo je ntawo nzi, kandi uwo mugabo ntabwo ari umugabo wanje. Umva amagambo. Uwo je ntabwo ari umugabo wanje suyo. Umva amagambo agasani. Na wa mugabo ngo so umugabo w'uno mukobwa. Oya mombebe we ryama. Abizi nyene ringiri nitiro. We ryama biraza guhira mombe. Ariko we ntabwo uri umugabo wanje. Oya ryama. Bya bisambo birabyumva. Umva wa mugabo. Tubwira ibija mbere. Urinde. Nimba utari umugabo we urinde. Umva ceceka. Umva amagambo. Ceceka. Baramubaje ati wa mugabo we urinde. Kuba witango n'umugore wawe akwihakanye urinde. Umugabo nta kindi yakoze, umugabo yaricaye. Wumva amagambo. Umva renda bizi muri kano kanya ntabwo munzi, ariko jewe ndabazi. Ubu ngubu ndabazi. Rero nabamenyeye cagihe muri restaurant
muriko mufata ibintu by'uburozi mubishira mu co kunywa c'uno mukobwa. Rero ntimwigira abadasanzwe ubu ngubu je ndabazi. Mwariko mugerageza kuroga uno mukobwa. Sora arumigwa. Arangije areba Shushube wiwe. Oyo kutubeshera je ntabwo nigeze ndoga urya mukobwa ngo ngwiki gute ubundi wambwira ayo magambo. Umva amagambo. Kumbe umugabo byose yabibona. Mva rero niyo mpamvu nanje nababeshe ko ndi umugabo we. Ariko byose nabikoze ngo kugira ngo manze menye impamvu muko mugerageza kumuroga. Uzi impamvu ntahamagaye polisi mbona mako muramuroga? Ni kubera ko navuga ati reka ubundi manze menye bano bantu ico bagamije. Kubera iki bako bararoga uno mukobwa. Rero n'ahandi nari kuba nahamagaye polisi kandi ubu ngubu mwari kuba mwagiye muri gereza. Polisi ubu ngubu yari kuba yabafashe. Umva amagambo. Kumbe umugabo byose byari imitwe. Yashaka kumenya impamvu bano bantu bari kubararuga urya mukobwa hamwe muri restaurant. Ntiyahamagaye polisi ariko yashaka kumenya impamvu. Mva rero niyo mutambwira ibyo muko muragerageza gukora muri kano kanya je ndahamagara polisi. Kandi si ibyo byonyene manza mumbwire kubera iki mwamugerageza kuroga urya mugore. Canke mwashaka kumwiba, canke mwashaka kumugirira nabi mbwira. Umugabo yarabereye ibyo abona ntibako baramwishura. Mva rero ndabona muri karukanya ntabwo muko muranyishura ariko mumenye neza mu byukuri ko mfise n'amafoto. Ndafite amafoto yanyu igihe mwako mugerageza kuroga urya mukobwa. Jerewe nabafotoye n'ubu ngubu nabatwara kuri polisi bakabapfunga. Nimumbwire ibyo mwako mugerageza kumwiba. Nimba ari iby'ingenzi nanje mbimenye ubundi basi dufatanye kumwiba. Amagambo. Oya ibyo ngibyo sinabikora pe. Gusa umugabo warababwiye ati nimba mwako mugerageza kumwiba ibintu bihambaye cyane by'amafaranga menshi nimubimbwire ubundi nanje mbafashe tumwibe nanje amafaranga tuzayagabure. Akaba yatanguye kwanka oya ibyo ngibyo sinabikora pe. Ibyo ngibyo sinabikora kandi nawe uri kutubeshera. Mva jewe ntabwo ndi umusuma kandi nashiri wanje ntabwo ari umujura. Witubeshira rero ngo tugerageza kuroga urya mugore. Urya mugore twago turamutabara. Igihe watubona twago turamutwara kugira ngo tumusohore twabona ariko arasinzira. Umva wa mugabo we ubundi gute watinyuka kumbwira ayo magambo mbwira ngo jewe sinabapfungisha. Jewe no bapfungisha kubera ko jewe ngubu mfite amafoto yanyu muko mugerageza kuroga urya mugore muri restaurant. Ibyo makora byose nabifotoye rero ubu ngubu nshatse no bapfungisha. Rero nimba mushaka amahoro mushaka sinda bapfungishe mbwira uwo mugambi wanyu ubundi dufatanye. Mva sheri uwo mugabo ari mukuri. Uwo mugabo ari karavuga ukuri pe. Reka ubundi dufatanye mombebe. Reka tumubwize ukuri ubundi dufatanye. Umve ibyo umukobwa yapfutse. Kubwa wibandi. Kubera ko sheri mbirebye uno mugabo mu byukuri yadufasha amafoto kandi abishatse yadutwara kuri polisi. Ariko nitwemera uno mugabo tukamushira muri kipe yacu tukamubwiza ukuri ibyo dushaka gukorera urya mugore ko dushaka kumwiba. Mu byukuri ntabwo yadutwara kuri polisi ngo aturege mombebe. Reka rero tumubwize ukuri ko dushaka kwiba urya mugore umutungo we wose ubundi dufatanye ntaturege kuri polisi. Mombe ariko wataye umutwe kutubundi wambwira ayo magambo. Jebyo ngibyo sinabikora. Ibaze atugambaniye. Oya Shushube ntabwo yatugambanira. Reka dufatanye tube batatu. Nakare byatworohera cyane. Oya je sinabyemera.
kubera ko ubundi uhisemwo ngo gukorana n'uno mugabo uya mon bebe nawe bitekerezeho. Ibingibi ndiko nakubwira n'ibya nyabyo, bitekerezeho nawe ureke ibintu by'ubwana mon bebe. Sori yarabitekerejeho, sori yarabyumviye, gusa umusore wo ntashaka gukorana n'uno mugabo, akabwira umukobwa sheri wamubwira ati mon bebe nta kuntu twakwizera uno mugabo, ari wasanga yatugambanira, wasanga kari akagambane mon bebe. Sori yarabitekereje, sori sinzi kaza kubyemera, sori yarabyumviye. Umva sheri ndabyemeye, sori yarabyemeye sheri, ariko mbyemeye kubera wewe, kubera ko nkukunda ndabyemeye mon bebe. Urabizi je ko ntabashaka kukubabaza, rero iyo mbonye nawe utanguye kubabara nakora buri kimwe mon bebe cyakunezeza. Umva rero muri kano kanya reka dushake icyo twakora. Umva rero wa mugabo we, turabyemeye gukorana nawe, rero higa umugozi kugira ngo ugende uzirike urya mugore nabyuka ntagire icakora, ntavura hamagara polisi. Umva nawe shushu be, genda ubundi umwake telefone ye kugira ngo nabyuka ntavura hamagara umugabo we. Umva muko hagarara gato. Ubwo yaragiye nyene kwaka telefone no mugore kugira ngo nabyuka ntahamagara umugabo we, umugabo yaramuhagaritse. Umva rero je mbona ata mpamvu yo kwirirwa uhangayika umwaka telefone ngo ntahamagara umugabo we, kubera ko jewe nza nahamagaye umugabo va magambo. Rero umugabo we ndake kumunguboza yahashitse, ikobwa yararebye ndetse n'umusore w'ikibandi yararebye, yarumiwe. Umugabo we yaraje, wa mugabo gusa warababwiye ati nta mpamvu yo kwigirirwa muri irusha ngo muko mwaka telefone uno mugore ngo ntavura hamagara umugabo we. Reka ntabwo no mugore aza guhamagara umugabo we, kubera ko jewe nza nahamagaye umugabo we va magambo. Umva rero nyakubahwa, bano bantu nabonye bako bagerageza kwiba umugore wawe, batangwa kutwereka cagiye mu by'ukuri bari muri restaurant, wa mugabo byose yabibona nyene. Bari muri restaurant barangije bamushiramo cyo kunwa ibintu by'uburozi. Rero niyo mpamvu nace niyemeza mu by'ukuri kumenya bano bantu cyo bagamije. Rero bano bantu ubu ngubu namenye cyo bagamije, bari bashaka kukwiba nyakubahwa. Rero mwabantu mwe ntabwo nahamagaye polisi, ahubwo nahamagaye umugabo we, kubera ko umugabo we asanzwe nawe nyene ari polisi. Surumva gute nari guhamagara polisi kandi n'umugabo we ari polisi? Barumiwe, byabisambo byarumiwe. harababye kubisambo harahiye we, sambo byarumiwe. Kobwa yararebye, niwe yabwiye sheri we ngo bizero no mugabo noneho ndebera ibibaye. Ikobwa nawe nyene yarabirebye, ikobwa biramucanga. Ikobwa ibintu bikubera mubako muri kano kanya nariko aranabitahura. Umva bingibi sinabyemera, sinabyizera pe. Kandi sheri wanje yambwira ngo sinkwizere, nkuko nakwizeye noneho urangije uratugambaniye. Ubwo nyene yabuze ukungene n'ukuntu nyene yakwifata. Umva rero ngubu mwese, ubu ngubu maragiye mu maboko y'abapolisi, kandi ikindi kinarenze jewe ndi na afande. Mugabo ni afande. Rero mwagerageje kwiba umugore wanje, bivuze ko mwagerageje kwiba umugore wa afande. Kanya polisi zaraje. Umva rero muri kano kanya ubuzima bwanyu mwabwangije, twamagerageje kunyiba. Umva ubu ngubu mwakwinjira, yahamagaye polisi ziri hanze ngo ubu ngubu mwakwinjira. Umugore yatanguye kurira. Umwuga mubi bagiye nk'umwuga mubi wo kwiba, ngo imisi igisuma ni 40, ababoya yabaye imisi 20. Polisi zirabafashe shaho.
umva kandi iki kinarenze n'ibyo mwavugiye hano hantu byose nabifashe mbeshaho umugabo w'umugome n'ibyo byose mwavugiye ngaha muvuga ngo ibiki n'ibiki byose nabifashe muri telefone polisi zarabafashe n'abajura iminsi y'igisuma ni 40 noneho aba bobo habwo yabaye iminsi 2 bafashwe ku munsi wa kabiri we polisi zagiye kubapfunga ubundi bapfunge abo banyabyaha bagenda kwiba abantu umutungo wabo afande yararebye umugabo ahejeje kubatabara umva mu by'ukuri simbona n'uburyo nabashimira muri kano kanya murakoze cyane oya nta kibazo rega habwo iciza nuko mwebwe mwanyarukije mukaza hakiri kare kandi reka nizere ko abo banyabyaha bagiye gupfungwa igihe kirekire pe cyane gose rero nanje rega biranezeza cyane iyo mbonye abanyagihugu babayeho mu buzima bwiza babayeho mu mahoro umva wakoze cyane afande yashimiye wa mugabo afande nta kindi yakoze yaje kureba umugore we umva switi reka nizere basi byibuze ku ngubu umeze neza natwe twasize afande yiboneye umugore we ari mu mahoro kandi batamwibye ndetse ashimiye na wa mugabo yahejeje kumutabara ndetse na bya bijura bagiye kubipfunga ubundi nta keza ko kwiba ni bibi iminsi y'igisuma ni 40 ntiyigera irenga pe kwiba ni bibi pe ubwo nanje ndakeka ko uyu munsi nuko ngugu kagenze nongera gushimira abamaze gukora subscribe mwese kuri no channel ndabashimiye cyane nongera nibutsa n'abatarakora subscribe muyikore nonaha kuko no ku munsi wejo nzahita mbatamo na kandi gasobanuye k'urukundo kanaryoshe yari Tavo nk'ibisanzwe Imana ibaho umugisha ciao